أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga taymanghud ku ha agama Islam, salam kasi-lasamatun kaniyu katan. Yari na isab aku kaniyu dumihil hilalaungan ha tungud sin pagtuhan. Insya Allahu subhanahu wa ta'ala, in salsila ku ini amun salsila ku nakauna. Amu ini in sugpat niya, amu in pasalan duwa sipat sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Amu in sipat wujud, iban sin sipat baqa. In parman sin Allahu subhanahu wa ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. Ampa in waktu yadtu, pagka napaawn na in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di' na tumarrang in duwa sipat. Amu in sipat wujud, iban sin sipat baqa. Amu na in kakakkal niya ha sipat kawaan. Amu na in sipat kidam. Amu na in karaan niya ha waktu sin waktu nakauna. Hati niya nagsipat kidam siya, namayta' in Allah sin sipat niya. Amu in pagbahasa, timarrang na in kasipat wujud, amu in ha kawn niya. Hati niya, amu na in Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siya na yan in mukal na hurupiya, sampurna' in siya, amu isab in kamaliya, sampurna' dayn ha sampurna'. Na pagka hati niya in sipat kidam amu na in karaan niya, ha waktu sin nakauna. In daan amu na in Jibril alayhis salam. Amu na in mukal na sahi. Malaingkan hangkan siya nasahi, sabab in siya napas sin Tuhan. In Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in siya nyawa sin Tuhan. Na, in niyat sin atay, bang kita makahinang sin manga ini, amu in kahatihan ta. Insya Allah, in hinang ta ha sambahayang sampurna'. In Tuhan gaib, langkap ha kawn sin anggawta', sin tiyap-tiyap ginhawa bal iman. Na bang makahinang sin manga ini ha sambahayang iban mapakay ta, manjari na Tuhan wajib. Hati niya, amu na in Allah subhanahu wa ta'ala. In zat amu na in Jibril alayhis salam, in sipat amu na in Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hati niya, in duwa ini mahambuuk Tuhan wajib ha lawm sin sambahayang iban pakamatay. Na bang isab hati niya pakamatay, in zat amu na in Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in sipat makapalaw. Sabab, in sipat sin Jibril alayhis salam, siya ini in ha guwa'. Ampa in duwa ini hambuuk zat sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Ampa in jasad ha lawm sin Nur Muhammad, amu na yan in pagbahasahun kapapanjari katu', amu in ha lawm sin isuk sin bigi sin isuk, amu in maynang nyawa sin Tuhan, bang ta hatiun ha lawm sin baran niyu, amuna in nyawa sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In napas amuna in Darussalam. Amuna yan in bukarna sahi, di' na hisabun, dayn ha kabuhi' sambil pa kamatay, amu in bukarna limayurid pa Tuhan ta Rabbul Alamin. Na hibalik ta na madtu pa awal biya' sin kaina tagna'. Na mayta' in masahaya tubig sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Wala' pa siya nakapagngan ha ginhawa niya. Ha lawm pa siya sin Mahasuchi kumpa Allah, qadin mutlaqu awwaluhu kub. Way pa in Jibril alayhis salam, amura in dungan niya duun, amura in kalam niya. Hangkan na in bayta' sin hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. ومن وجدك أحدكم على كلامي يشفع ألف ألف درجة يوم القيامة. Hati niya, hisiyu-siyu kaniyu in makabak hambuuk sadja kalam sin Tuhan, ampa niyu kiyahatihan, pabangunun kamu sataas-taas darajat, ha ngibu-ngibu darajat ha adlaw kiyamat. Hati niya, amuna in pagbahasahun amu in iman sin Tuhan. Amuna in kabahagi' sin iman. Amu in iman mujammal, iban iman mukassar. Ampa in Muhammad asal awn ha lawm sin ha lalakum iban sin ha lulukum. Napas sin Tuhan. Amuna ini in tagna' kaawn sin mukarna' kilatihi pagbahasahun. Hati niya, amuna in bugbug sin manga awwalu wa yajibu tasawuf. Ampa in kumpa Allah qadim mutlaqu, amu ini in pagbahasahun, amu in junub rahsiya batin sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Hangkan na hatihun ta in junub rahsiya batin, bang unu in maksud niya. Ampa in pagbahasahun in ha lawm sin duwa sipat ini, ha lawm sin junub rahsiya batin, amuna in ha lawm sin ha lalakum iban ha lulukum, amuna in pagbahasahun punsa atawa pusuk sin sahadat. In lapal niya ha lawm niya amuna ini. Buwat malaingkan awn bugtu' niya manga taymanghud ku ha agama Islam. Ini in lapal niya. Allahu amma, Allahu bis, Allahu bis. Na, amu yan in lapal niya duun, ha lawm sin tubig suchi, ha lawm sin gusi nakakatapuk, ha kasahayan niya, ha pagpapanjari ha Nur Muhammad, iban ha Jibril alayhis salam, iban ha Adam alayhis salam. In pagbahasahun ilmu' iban pangadji', in ilmu' niya ha kaniyat, ha kaawn sin kasuchi sin kazahil. Amu ini, iban kasuchi sin kabatin ha lawm. Amuna in kasuchi sin jasad sin Adam, iban sin nyawa amu in Muhammad, amu in napas isab sin Jibril alayhis salam, amu in kasuchi duun ha waktu yan, amuna in lapal. Na, awn lapal niya didtu, manga taymanghud ku ha agama Islam, na mapuas dayn ha yadtu, pagka napaawn na in yadtu, in istinja tibuuk pa iban sin junub. In istinja bang ta hatihun, amuna yan in tubig masahaya. Masahaya tubig tiyup-tiyup, ha lawm sin tubig awal. Ampa in ngan sin tubig awal yan, amuna in kasahaya sin rahmatullah ha lawm sin Tuhan. Mutta Allah alilahul wahidul qahar. Hati niya, ha tungud sin ini, ubus mayan ampa na in Tuhan nakarungug suwara dayn ha alam qadim mutlaq. Amu in lapal piyagrahsiya sin ipun iban sin tag-ipun, kiyarungugan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, mag-ingati na ri bang hisiyu in ipun iban sin tag-ipun ha parsugpatan sin sila duwa ha sambahayang lima waktu. Hati niya, amuna in piyagrahsiyaan sin ipun iban sin tag-ipun duun ha lapal sambahayang. Insya Allah, manga taymanghud ku agama Islam, yari in nyawa, in lapal sin nyawa, buwat malaingkan awn bugtu' niya. Bismillahirrahmanirrahim. Ihsan ha anahu. Na, amu yadtu in lapal sin nyawa. In sambag sab sin Tuhan ta Rabbul Alamin, ihsan hu qadimun ilmun niyat. Na, amu yan in lapal piyagbakan sin ipun iban sin tag-ipun duun ha lima waktu, biya' sin waktu lima nakauna. Hangkan na wajib ingatun ta bang unu in sambahayang hinang ta, ha supaya maawn in parsugpatan sin ipun iban sin tag-ipun ha talkala humulug sin takbiratul ihram ha sambahayang. Na hati niya ha tungud sin yan, kiyadungugan in yadtu ampa na in Tuhan simambung ha tungud ha kasaya sin rahmatullah qadimullah. Amuna in lapal laung niya awwaluhu kub. Amuna naawn na in basi' dayng ha tubig. Amu in sutan sin basi'. Amu in naawn na in ina' sin basi' pagbahasahun. Ampa in ngan sin basi' ini ha waktu sin waktu nakauna. Amu ini, awn ngan niya ini. Manga taymanghud ku ha agama Islam, buwat malaingkan di' ku na hilapal dayn di, amu in basi' basiran, amu in kiyumu' sin Nur Muhammad sin gulama niya. Ampa miyangsud, hati niya amuna in kataalluk sin basi'. In basi' hati niya taalluk ha Nur Muhammad. Ampa yadtu na napaawn na sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha waktu yan. In katan paawnun na duun ha Nur Muhammad, biya' sin upat in hasil sin Adam, amuna in lupa', tubig, hangin, kayu. Na, in manga ini asal yumukal na, na paawnun duun ha upat alam. Kiyawa' ini dayng ha alam upat, piyagkawaan sin alam sin jasad sin Adam. Buwat malaingkan di' ku na sabbutun dayn di manga taymanghud ku agama Islam, magmaap na kuman. Hati niya amuna in paawnun na, papanjariyun na jasad baran sin Adam. Na bang kita muwi' madtu pa rahmatullah, amu isab ini in uwian iban balikan sin baran ta. Amu in mabahagi' mag-upat. Amu in mahinang, amu in pagbahasahun turab, biya' sapantun lupa', sapantun asu. Amu in laung niya mahinang zatul ama. Hati niya, in lapal sin hikatibuuk sin upat in hasil, ha waktu sin ini, asal miyumukal na, na asal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tibuukun sin lapal ini. Amu in lapal, Bismillahirrahmanirrahim. شهد الله أنه لا إله إلا الله. Hukki hak. Na, amu yan in piyagtibuukan sin baran, ha supaya maawn in baran di ha dunya. Amu in Adam sambil siya mag-anak apu', ha huling jaman, na, natibuuk man in upat in hasil, amuna in katawag kaniya Adam awan. Buwat malaingkan di' pa makakuhibal, way pa nyawa, way pa napas, way pa kaun. Pag-ubus yadtu ampa na yuyupan mawn sin napas iban nyawa, sarta' iban kabuhi'. Amuna in kakudarat, kaidarat duun ha katindug niya duun ha kandiri niya. In lapal niya amuna in kalapal Subhanallahil azim wa bihamdihi. Amuna yan in kiyalabtik sin dila' sin Adam. Ha katiyup sin yadtu, ampa na biyutang sin Allah duun ha bahijra sin kudrat niya ha jasad sin Adam. Hati niya, in pagtag-ipun duun ha puunan ha antara' sin anak dila'. Duun ha tampat sin sujud. Ha pagbakan sin ipun iban sin tag-ipun, duun ha takbiratul ihram. Amu in takbiratul azim, amu in lapal hu, duun ha lapal hu. Hati niya, duun isab ha kamatay, iban ha sambahayang, ha kabatin sin usug iban sin babai, ha kahug sin takbiratul ihram, iban ha junub ni kabatin. Amu in kahalal kaniya, amu in kasuchi kahalal kaniya. Amuna yan, hati niya, ubus mayan naawn na in jasad, yaun na in upat in hasil, natibuuk na in kabuhi' sarta' simasahaya na in upat in hasil, amuna in kahinang kaniya jasad. Amuna in iyan na siya Adam awal. Amu in pagbahasahun kapapanjari kan apu' Adam. In parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, خلقتك يا آدم من صورة الرحمن, piyapanjari ta kaw Adam, dayng ha lupa' dagbus ku, sarta' dayng ha kukuybal ku, iban dayng ha ngan ku. Amuna in kaparman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سويته ونفخت من روحي فقعوا له ساجدين فسجدوا الملائكة كلهم أجمعين. Hati niya, amuna in katiyup dayng kaniya sin napas iban nyawa mawn pa lawm yan. Amuna in kabalungkahan sin apu' Adam. Sambil amuna in kasujud sin katan-katan malaikat. Ha sabab sin yadtu ampa nagparman in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Wala' mu kita' in ha lawm sin ginhawa-baran mu. Parman sin Allah, yaun na ha lawm sin baran. ونحن أقرب إليه منكم من حبل الوريد. Hati niya, masuuk na in ugat-ugat ha batang liyug mu. Labi in suuk namu' mawn kaymu. ونحن أقرب إليكم ولكن لا تبصرون. Sabunnal tuud in suuk ku kaymu wala' mu hadja kita'. Hati niya, ha tungud sin ini bang ta hatiun amuna in putus ma'rifah. Amu in panghati tiyukbal ha Adam alayhis salam. Hati niya, amuna in katag kaniya Adam awal. Amuna in pagbahasa Tuhan ha lawm sin nyawa sin jasad sin Adam. Ampa na isab in Adam ahil amuna in kamu, na bang kamu makapangannal sin pagngānan biya' sin kapangannal sin putus ma'rifah, ngānan na kamu Adam awal. Buwat malaingkan bang kamu di' makapangannal sin pagngānan amu in putus ma'rifah, ngānan kamu Adam ahil. Hati niya, ha tungud sin ini amuna in putus sin panghati niyu, ha tungud sin ma'rifah. Hati niya, natag kamu siya in nangannal duun kaniyu. Amuna in kaparman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. عرفت ربي بربي. Hati niya, sarta' sambahayang in yan. Amuna in kangānan kamu laung niya, amu in nukta Qadimullah Mahsan. Biya' na yan in tungbas sin hinang amun pamarayaw. Biya' na sin hukum katu' bang kita mapatay. Manga taymanghud ku ha agama Islam, bugtuun ku na dayn di, insya Allah, sugpatan natu' man magbalik. Mura-murahan papagbarakatun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban na sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biya' yadtu na manga taymanghud ku ha agama Islam. Wa ba'du, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. La